Nan syariat apo kulik? Kulik. Pasukan Sabilu Taubat apo mangaji kulik ini? Syariat kulik. Hakikat isi. Kulik tanpa isi, kana bunuah. Syariat se adonyo, tapi hakikat indak. Mako ibadah yang awak karajoan tadi, batilah, aratinyo kosong malompong. Kalau Nabi awak di dalam sejarah kitab fikih, Nabi Muhammad akan menghukumkan hajat, buang aia, Nabi bajalan dari rumah sampai ndak nampak dek nyo doh atap kota Mekah. Bayang tu. Naiak bukik, turun bukik, naiak bukik, turun bukik. Sampai ndak nampak doh kota Mekah, kata tu gadang. Di tampek eek Nabi dia, ndak nampak bangunan kota Mekah. Bakah tu Nabi awak pai maanta hajatnyo, manjauah daripado karamaian. Ako dikaji ndak bisuak Sabilu Taubat. Indak. Baraik etika adab buang aia, banyak yang harus kito kaji. Di antaronyo indak buliah buang aia tagak, itulah. Kok kalau nan tagak ko, iyo nan pakai kran kan, eh? Mantang-mantang pakai kran, tagak. Nah, induak-induak, kok tagak, bantuak tak tu? Tagak indak lah. Jadi, nan kanai, pipis tagak tu adalah kau. Ancaman. Indak ka dapek nanti mancaliak wajah Nabi Muhammad doh. Lai masuak sarugo, awak lai masuak je tu, ah. Kalau amal awak iyo banyak, tatapi ka jamban tagak, pipis tagak, nah. Bisuak masuak ka dalam sarugo lai, alhamdulillah masuak. Nikmat sarugo tu, ah, kok dapek awak mancaliak muko Nabi Muhammad sabisuak, alulai mamandang kapado zat Allah, nan sarugo nan takah tu nikmat tadi ndak takana. Takah tu seronyo mancaliak muko Nabi bisuak. Itu kato, salam muko Muhammad, sera Muhammad je cubo. Saya Nabi. Muhammad. Muhammad. Nabi Muhammad. Tuhan. Namo je nyo. Ndak ngabeh juo bantuak dah. Bakolah bantuak tu. Anta nurun fauqa nuri tu bakolah. Nabi Muhammad tu nunggu cahaya di atas cahaya. Anta badrun. Anta nurun. Engkau adalah cahaya. Engkau laksanakan bulan purnama. Oh, bamu dia cahaya Nabi Muhammad. Urang nan mambiasoan ka jamban tagak, bisuak malu Nabi Muhammad basuo jo inyo. Nyo paliangkan muko dek Nabi Muhammad. Ilang muko ka jamban tagak. Kok dapek, kalau arsitek pengurus musajik nan lai bijaksana, nyo buek sinan. Dilarang kencing berdiri kecuali anjing. Apo arsitek nan lai agamawan ko? Nyo buek lah tampek mancongkong duduak. Apo nyo sadio fasilitas untuak bapantik aja ka dindiang? Nah, ado dibuek tampek congkong dah. Supayo urang tu bisuak ka jamban tu, disorot di sigi dari kacamata kesehatan, ruponyo ka jamban tagak tu mewarisi panyakik lah tu. Wajar kan santiang bana Nabi Muhammad, baa mangkonyo suruah duduak ka jamban. Ruponyo setelah diteliti, teliti, diteliti, tu akibatnyo. Banyak organ nan kanai. Takah musik lai lah. Urang mancuci mah. Mancuci kalau nyo jilek kain wak dek anjiang, tu bejano tu pagarak piriang sagalo macam. Sucilah bejano awak apabilo dijilek dek anjiang, dibasuah dengan tanah, barangkali tujuah kali, salah satunyo jo aia, salah satunyo jo tanah. Kalau bara piriang awak nan jilek dek anjiang tadi. Ko ka babayak-bayak, sia awak sagalo macam di rumah. Jilek dek anjiang. Ka bara bana deterjen untuak mambasuah piriang. Agaklah sapuso Rinso tadi. Dibasuah taruih, dibasuah taruih, dibasuah taruih. Setelah diteliti dek para ilmuwan urang kafir, dia hebat ilmunyo, diteliti dengan alat yang cukup canggih, ruponyo ndak hilang doh bakteri anjiang tadi di sinan. Ndak itu bahayo. Mako dengan tanah tadilah, dengan tanah tadilah rupo, mako hilang. Terkagum-kagum para ilmuwan, tapakolah rupo Nabi Muhammad, bangkonyo suruah nak mambasuah salah satunyo jo Alah, Nabi Muhammad tu kalau minum, aia teko dah. Minum. Masuak langau ka dalam. Masuak langau ka dalam. Mapuang-puang langau. Kaki lah kayu-kayu, sakarek ka bawah. Anak sayuak malatiah-malatiah ka ateh. Ndak nyo ambiak langau tadi, nyo campak ndak takatu lah. Nampak dek Nabi, ha, nyo banang ka dalam, mati lah ka dalam langau. Nyo cucuakan ka dalam, sudah nyo cucuakan langau tadi ka dalam, nyo ambiak, ha, tabang lah ka tabang. Ha, sudah tu langsung minum aia. Sudah, baa kok karajo Nabi Muhammad tu? Masuak aia langau ka dalam aia, nyo banang. Dek para ilmuwan nyo teliti lah. Nyo teliti, ruponyo di kaki langau tadi lah nan mambao bakteri, pindah siko, induak di siko, nyo letakan sinan panyakik, nyo induak lah ka siko, nyo letakan sinan, induak lah siko. Tu nan langau ijau. Jan samo wak jo langau ndak. Di ma duduak, di ma tingga, panyakik nan nyo tinggaan. Apo mantiko langau ah? Kok dapek awak mantiko dipakai mantiko labak. Di ma inggo, ndak pernah rantiang patah. Iyo ndak? Di ma inggo, ndak pernah bikin keonaran. Ndak pernah nyo ka pasa mancari urang, siang kada lakak bini lai. Atau nyo cari-cari se awak ka rumah awak, ndak pernah. Kalau inyo ndak didak, kemudian setelah nyo bakumpua samo inyo, a yang nyo hasilkan nan rancak, nan manih, yaitunyo manisan. Tapi kalau langau ijau, di ma nyo tingga? Nyo kok dapek awak takah itu ndak? Baa takah itu? Tibo awak urang galak dek awak. Iyolah tibo, iyolah tibo, alhamdulillah, galak urang dek awak. Pai awak, urang manangih. Jan dibaliak, tibo awak, urang manangih. Tibo lah, tapakiak-tapakiak anak urang. Pai awak, urang galak, alhamdulillah, lah pai kalayaknyo. Nah, iyo. Ulang yo, bawa ka dapek, tibo awak urang pai awak urang mana? Inilah pai dia. Lamak bana bakawan jo ang, sanang bana bagaua jo ang. Manga capek nang pai, takah tu urang dah. Langsung baliaknyo. Lah, taruih. Jadi langau tadi di kakinyo mambawa oi, ko nangko Nabi Muhammad dicek urang kapia. Tu bana ko nyo banam sadalam-dalam. Ko nyo banam. Diteliti, diteliti. Ruponyo di pangka katiak langau tadi mambao ubek. Jadi ado racun, ado penawarnyo sakali. Jadi panyakik nan ado di sinan tu ado ubek sakali. Puruak lah ka dalam. Alah nyo ubek panyakik tadi, ado ubek tadi, nampak lai. Itu nyo minum dari Nabi Muhammad. Subhanallah, takah tu hebat dan aponyo agamo Islam. Anu ucap syahadat tadi, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Begitu banyaknyo urang kafir nan masuak Islam, karano Islam tu adalah rahmatan lil alamin, rahmat bagi